de mikhumu naithokmani. Abo chini wngkha gamai buphang yaphang thumta tan phaimani rasumani. Oro mikhumu ber tongkha gamaini mikhumu. Omo bwswk thongna naidi thaske. Bwkhwrwi se kaham khe kiyokya khu. Nahadi iko thas wngwi tongkha. Iko mikhumu phududu kuphur wngwi tongkha. Nahadi iko. Omo mikhumu do. Nai tongda nono phunuk tongo mikhumu rok nailiya balokha nuklaiya balokha. Nahadi iko. Ba bwswk abini kuphur kuphur wandal bopolom hai wng tongbaikha. Abo tabuk muya rok bwkhe bwswk thokno awandoro. Nahadi iko. Iko bini yaphang khe aro se kaisa yang khe bubar saharwi phaikha. Nai tongdi iko nahadi. Thas thas khe perwi tongkha mikhumu. Naha baigradi mikhumu naithokmani. Thogwi thothotok, naiwi naithotok, chaywi chathotok wngwi tongkha. Thas wngwi tongkha nahadi iko. Muya ba bondoro sana ta thaske. Wahan dohan si lachijago nahadi iko mikhumu. Narwkha swnung swtwng hambai.